vaimulikuna, et kui palju abielukriise oleks olnud välditav, kui inimesed oleksid varem omavahel sellest rääkinud, kui probleem oli veel väike. Veel pool ma pean ütlema, et kui palju asjad arenevad, siis kui inimene hakkab rääkima, kui mitte oma abikaasaga, siis võib-olla pidi, siis võib-olla vaimulikuga. See tähendab räägida nendest asjadest, aitab väga palju ületada kriise. Ma hiljuti lugesin väga ilusad tekstid, mis käsitleb just, mis on abielukriiside, kui need on olemas, nad ei pruugi alati olla, aga juhtub, mis on nende roll abielu kasvamises ja võib-olla meie arvame, et kriis on alati midagi negatiivset. Aga kui me oskame tegeleda kriisiga, siis tegeleda võib-olla väga positiivne. Ja sellega inimene kasvab. Ma välitan, et see on täpselt seesama, mida praegune Rooma paasvenitus 16. ühel päeval nagu seletas, oli üks audients, mida ta andis ühe ühingu liikmetele, kes just tegelevad konkreetselt abielupaaridega, kui tekib kriis. Ma ei teadnud, et üldse selline ühing oli olemas. Nad tegutsevad, vaid nad on tekkinud Kanadas. Ja lihtsalt, et kui tekib kriis abielus, see on nende strateegia, kui isegi võib-olla see läheb nii kaugele, et mees ja naine ei taha ühel hetkel enam koos elada, siis vähemalt neil on keegi, kelle poole pöörduda ja siis nad aitavad neid uuesti kohtuda ja suhelda. Ja nende kogemus on olnud väga hea ja väga positiivne. Ja tõesti valgustab väga hästi, kui palju neid kriise vahel, mida meie peame läbima nii oma abielus kui oma isiklikus elus, võivad ka olla positiivsed. Ja ta seletas, et aga igal juhul ma ütleksin, et rääkida sellest on väga oluline. Kõige hullem on siis, kui inimene hoiab kogu aeg neid asju enda sees. Katoliku kirikus meil on midagi pilt, mis on väga suur abi. Esiteks, et pärast on Jumala arv, teiseks, et pärast, et muidugi inimene räägib ka sellest, mis raskendab tema. Ja see on veel parem, kui peale selle inimene ka räägib oma abikaasaga. Ja isegi kui nad on väiksed asja. Kui palju tõesti kriisi oleksid nagu saaks väldida sellise viisi. Ja ma olen sageli näinud tõesti armsad abielupaarid, kes tulevad teie juurde ja seletavad sellised probleeme ja tundub, et see on juba ületamatu ja saatuslik. Aga inimene võib tõsi mõelda, kui erinevad need asjad oleksid olnud. Kui nad oleksid natukene varem sellest rääginud. Aga muidugi, kui meie läheme pressi juurde enam-vähem, nii nagu haige inimene läheb pressi juurde ka, kui ta arvab, et arst ei saa enam aidata, siis on juba nagu viimane võimalus. Ja vahel on liiga hilja. Ja veel üks asi, mida ma tahaksin öelda, ja see on see, mida selline sõnum, mida Püha Jose Maria andis kõikidele abielupaaridele, on ühesõnaga mitte lasta, et esimese päeva entusiasm leigeneks ja kuidas seda teha. Kui meie püüame tõesti iga päev uuesti ja selle nagu võita teise abikaasa armastuse. See tähendab, kui teise armastuse nagu võitmine
positiivses mõttes on nagu iga päev meie esimene eesmärk. Mitte üldse selles mõttes, et siis me ei usalda teist või teise armastust ja siis kardame iga päev, et võib-olla me ei kaota neid. Kindlasti mitte selles mõttes, vaid selles mõttes, et armastus on midagi, mis võib kasvada iga päev, mitte ainult säilida, vaid kasvada. Ja kuidas iga päev midagi konkreetset teha selles suunas, siis on midagi, mida iga üks meest võib ise mõelda. Need väiksed asjad, kõige pisemad asjad vahel on need, mis teevad teiste elu kõige õnnelikumaks ja kõige kergemaks. See, et meie meenutame teatud aastapäeva, teatud sündmust, see, et meie püüame leida midagi, mis oleks teisele meelepärane. Abielu on väga suur asi, aga ta toitub, ta sõltub pisiasjadest. Nagu kõik see, mis on reaalselt suur ja püsiv. Nii, ja praegu ma olen juba päris palju rääkinud ja ma loodan, et ma see, mida ma teile ütlesin, annab natukene mõtlemisainet. Ja tõesti, et märge alati, et need sõnad, mis on nii lihtsad, aga samas nii sügavad, need kaks saavad üheks. Et selle taga on tõesti suur müsteerium, suur saladus. Aga see on, mis on tegelikult võib-olla kõige ilusam reaalsus, mis on inimese elus ja mis on meile antud. Nii, ja siis ma tänan teid teie tähelepanu eest. Nii, ja muidugi, kui on küsimus, siis olen valmis vastama. Kui on. Mul on üks küsimus. Et kuidas te kommenteeriksite Eesti ühiskonda tänapäeval, et kui nagu meist vanematel põlvkondadel on nii palju kogemusi lahutustega ja katkinenud peredega, et kuidas siis meie põlvkond nagu leiaks seda eeskuju või seda üldse kindlust, et kuidas me saaksime usaldada seda, et see abielu on püsiv? No, tähendab, muidugi see on raske küsimus. See on see, et see praegune olukord, millele ma viitasin, see on praegu Eestis, tähendab, mujal Euroopas ka on üks sarnased nähtused. Siiski hiljuti ma veel rääkisin ühe kirjanikuga konkreetselt, sel teemal ja tema ütles mulle küll, et isegi kui praegus on suur probleem igal pool Euroopas, aga Eesti on küll natukene teiste ees. Kahjuks. See tähendab, et võib-olla teised riigid lähevad ka selles suunas, aga meil on mõned sammud ees ja seetõttu võib-olla sellest, kuidas siin me oskame reageerida. Siin me oskame reageerida sellele, see annab ka väga head eeskuju teistele riigidele ja rahvastele Euroopas, sest tõesti selle aspekti all näiteks need lapsed, kes elavad ilma vanemaga. Ma arvan, et praegu Eesti on see riik, kus asjad on kõige kaugele jõudnud. Nii siis loodame, et see tagasitulek tuleb ka meie juures võib-olla varem ka. Ja selle kohta ma ütleksin, et kaks mõtet või üks konkreetselt on midagi, mida keegi ütles mulle. Ma ei mäleta, kes see oli, pidi olema Soomes, siis me olime Soomes mõned nädalad tagasi ja
juhtusin sealsete inimestega